Kechengsi chinghon-nei, Khristo aphan kroi raprap korte ingjir do-an aphan neli ahin pen kangsam akardom nangpajir-iklo, kardom. Neli men Tharisong J Ronghang, neli rong lake Hamren West Karbi Anglong. Lasi kechengsi neli nanglitum aphan kachiningriji aphrangsi lahenlo. Neli nonsi akimi lang bangso channel kangpu, lapen nonsi neli kechengdun chetlang thangta kalilang. Nanglitum kadokave kanghon pen bangso channel nang share pi-iktha lapen nang subscribe pi-iktha. Jisu amen pen Arnam amahang langra neliphan ta nangrap pontha, nangjinso pontha. Athe non sitame neli nangtum aphan lun keparjuisi kevang. Neli studio along ke kelunji ajakong ave, neli hem sitame duk-o asonlo, lasi un-an ke neli yes ta bor-i ponbompo, nangtum kadokave ta bangso video nang share pi-iktha, like, lapen bangso lun kechok ketok chokche pusitame comment along nangpachini-iktha, ba chok pusita nangpachini-iktha. Neli non bang nanglun, alun nangkelun piji abang lake Arnam alun. Neli titles ke-en pon abang ke Jisu aphan chinine aphrang asonsi neli en ponlo. Lasi kadokave a-Karbi ariso ejang do-an atum aphan sitame neli Arnam alun dede, pini album alun sitame do-o. Nanglitum kadokave sitame nang share pipo pulote neli tame ason sitame nanglun pibompo. Studio along le neli nang recording pi thekthe pusitame nanglun pibompo. Lasi kechengsi lake nanglitum nangrap vek tha ke share lapen subscribe, like, comment. Anke non abang ke alun le lun phet nang. Jisu aphan ne chinine aphrang, Soitan kedam atovarsi ne dam. Soitan ketoi aling si ne dam. Chongthui ponsi ne vi ingsip chenang. Jisu aphan ne chinine aphrang, Soitan kedam atovarsi ne dam. Soitan ketoi aling si ne dam. Chongthui ponsi ne vi ingsip chenang. Joi joi pen ne seng munthi dam. Jisu alam kroivek nangji chenang. Chethe pereng komat ephan, Jisu si ne pereng chenang. Dihu isi Soitan nephan vidam ponsi ne chinine pin adet an. Bonta hala dak Jisu aphan kekroi atum hadak ong mulang. Joi joi pen ne seng munthi dam. Jisu alam kroivek nangji chenang. Chethe pereng komat ephan, Jisu si ne pereng chenang. No chedam tha o jirpo jirpi an, Hemphu Jisu akam klempi sinang. Kelun kekan pen arjo sinang. Ning chirui nang jirpo jirpi an. Soitan ephan keklem ason do-an. pen pleng un-e chena. Sabi o hadak pondet nephan. Nephan kanghon hadak ik un-e chena. Nephan kanghon hadak ik un-e chena. Neli nanglitum aphan lasi parju thek cholo. Lasi nanglitum chokche lele do-an sitame nanglitum comment along pachini iktha. Lapen kachinghon pen neli nanglitum aphan choningri padik krimlo. Bangso video nang share pitha lapen chengsi subscribe iktha. Lason a video puthot alun sitame arjuno dak sitame karju ponlongve arji aphan nanglitum aphan choningri parpiklo. Studio along sitame neli kelunji ajakong ave. Neli hem lahenlo dukpik ya. Lasi ne dus ning oi epin pen lun kelun ning hangpik ajok. Bangso video a channel neli pulo. Lapen nanglitum kadokave sitame nang share pitha lapen subscribe pitha. Lalo. Dome thakme, kardom.